AIFAESA deteta loja 17 iha RAEOA fa'an produtu liu prazu no halo manipulasaun ba materiál konstrusaun. Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, halo fiskalizasaun sirkulár iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Subinspetora Jerál AIFAESA, Quitéria da Costa, informa, iha inspesaun ne'e, AIFAESA identifika estabelesimentu 17 fa'an produtu liu prazu, estragadu, la tau informasaun produtu, no halo manipulasaun ba medida materiál konstrusaun. AIFAESA halo inspesaun no monitorizasaun iha munisípiu hotu, i ikus liu horisehik ami taka iha RAEOA. Ida-ne'e ba tinan 2024. I atividade ne'e sei kontinua nafatin iha 2025. 2025 planu ami sei haluan liu, liuliu ami sei monta ekipa iha munisípiu ou rejiaun hotu para atu halo atividade rotina ba inspesaun ho monitorizasaun iha munisípiu hotu. Inspesaun no monitorizasaun ne'e hetan katak loja 17 mak hetan infrasaun. Horisehik identifika mós sasán sira ne'ebé liu ona prazu, i depois iha mós ikan ho na'an ne'ebé mak sira la tau label. Hanesan na'an ne'e nia expire ne'e bainhira sira la tau. Entaun ami-nia ekipa fó hatene ona katak na'an ou na'an manu ou ikan ne'ebé mak sira la label para hatene data expire, maka ami tun, bele foun mós ami foti hotu. Tanba ne'e ami hatete beibeik ona i sira kontinua halo nafatin. AIFAESA halo ona apreensaun ba produtu hirak ne'e no tuir planu sei halo destruisaun. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár prevee estabelesimentu sira ne'ebé komete infrasaun sei aplika koima mínimu dolar 250 no másimu dolar 10.000. Ekipa kobertura, GMN.